Kardom aprangsi nijang garbi production kelang arado ana panstami nilin pen aprangsi kardom hajirglo kardom pinia video bangke nili hiljir sika bonda lasinani tum arjumi sen arjununda kustami komen along na pinon lapena bangso hijirke nili timu tumhan se nili kabonda pi lasi a video bang padel de pin pen pangcheng lanang sai khamke ni claiming to kemia sai ni japoning to klim somara phan tanang khinde dundo ni chipong arat ne phan nang thel dundo chipong arat ni ning chipa bibe bangalam thil thipsido non puta ni ne phan surya mulu nang sorsalo soasai tani cheo intungte bangso asai ni klempon bomji laso asai chethe dotikan klemji ne youtube asai ni pen klemra peratung nang tengni edlo ni phan sitani teniun e nang tuma phan bang nang sorsa tahai ni phan charjude ji ni bangatam ni chepaduji youtube asai ni japonji kumsumara phan nitum sengthuji youtube asai baduta sengche oi nangni lasini choningri padulo nangtuma phan to bangnon puthot klem thunang youtube asai singto nangnilo bangso asai bor inang youtube asai nongnaman pinang borkoga phan lasi chingto nangnilo bangso asai thurnon nijang karbi production team ning nang chirui non ni phan kanghon pen bangnon dak ne long an bor inang aprang ason an lasi bang pet non tim do an la henlo ni khamkhia sai lapan se hel jirabang kangton poniklo tanangli tomo se arjumesan protangte kanghon pen like comment apenang lijir pojir pe do plutunang lijir pojir pe to mano mesel po posini lining thelo to tangte pinia video mate ahir jirabang lapa je pajat ponelo lapenang litum han puthot nilhen pen kurwang tu pajirlo kurwang today ho